sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqpir Ceuqmuiq laer ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-euq ma. Ngar mawsaq maqjawr ngae, Aqkaqyaq hawr nae-euq danrtav-eu tsawrhaq nar yawmyaq mirnae, Aqkaqyaq-anr baenae ngaeqdoer aer-eu teumyav laer maqjawr-a arlawq. Aerkhawf ni ngar pov haw caw jawr-ir ngae, Aqkaqyaq yawcuiv-a, danrtav yaq yawcuiv-a. Aernar teunav taef maqngeur, ngaq nae jawr-ir-eu hawr ngeur nar, Aqkaq ngar tiq ghaq taef-a. Aqcawq ngaeqdoer lar-eu khawf ni yawmyaq jawr mae. Laer nar aqyawfmaf sanqbof jawr ghaq ngae, sanqbof jawr-anr maqjav ngae, aqyawfmaf jirbaq dawr-ir ma laer cawq lar-eu mae. Aerkhawf ni ngar nar maqdawr laer ni, ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar maqdawr laer. Laer nar, ngar ngaq da lof-aer maqpyeuf mawf nya laer ni, ngaq da nar jirbaq dawrdawr-aer, kharngeur gar aqcawq naeq-aer diqdir shaer can mirnae ngar ngaq da lof-aer maqpyeuf mawf nya laer ni. Ngar tov lof-aer jirbaq maqdawr laer tiqjaw nyiq jaw byanni tov lof-aer aernaeq. Nar ngaq maqcawq nar ngar maqdawr nga laer paq maqdir janler mae. Gawr nae nar ngaq maqcawq ngar baenae jirbaq dawr-ir ma laer cawq lar ngae, ngaq maqcawq tiq ghaq ngar maqdawr-a laer ngaq-euq dan aerdan naeq ghaq pyeuflar-eu mae. Aernar ngar paw paw sawq davler ngae, gar yamr jawr-ir-aq, gar yamr jawr-ir khoer, gar mr jawr-eu aqyuif ghaq kur pyeuf ha Kalizaq maqngeur-a. Gar mr-eu nar 10 mawr nae 5 mawr keuvni uqcif paw keuvni mr keuv-a. Aerkhawf ni jirbaq dawr-eu nar 9 mawr hawr nae 10 mawr uqcif keuvni teughaq keuvni dawr keuv-a. Gar ngaq maqcawq nae mr-ir mirnae ngar tiq ghaq taef-aer uvler nar ghawqni maqmuiq mirnae ngar aqyawfmaf nae jawr-eu ma. Aerkhawf ni ngar jirbaq maqdawr-aq, aqyuif ghaq nar ngar baenae jirbaq dawr ma laer cawq lar-eu mae. Aerkhawf ni ngar nar maqdawr laer ni, ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar maqdawr laer. Aerkhawf ni ngar paw paw sawq jawr mirnae, aqli khawf par ngeur mirnae jirbaq maqdawr nmr maqngeur nga laer aqyawfmaf tov lof noeq mae. Gawr nae nar tiqjaw nyiq jaw byanni aqyawfmaf ngar baenae jirbaq dawr ma laer tov cawq-a. Aerkhawf ni ngar maqdawr laer tov lof noeq nar, aqyawfmaf jirbaq khardawr ngae, aqyawfmaf tiqjeq yeur beu naeq-a ngar baenae, namkhov maqaer, namsawr maqaer tov tiqjeq yeur nae ngar baenae tov lof bidawr-a, ngar jirbaq maqdawr laer siqnya dzeur-eu mirnae. Nar aqcawq ngar baenae khar cawq lar ngae khawf ni ngar jirbaq maqdawr laer aqyawf aernaeq-euq mae. Laer nar, hawqnaq naq arnan bi naq-euq mae. Janrnan dzeur-eu tiqnan nan-anr nae ngaq nan-anr keuvni teukhaq-anr bae bi tser-euq mae. Aerkhawf ni ngar janrnan ngaq nan-anr baenae tser-eq. Aqjeq mirnae aernar ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar uqduq nymr baenae uvler mawf nya laer aernaeq. Aqyuif ghaq nar ciqpyawr nae ngar baenae hawle-euq mae. Aqmaeq pov nar ngar maqbi geuf maqgeuf nya jeq nga laer tov lof noeq. Aerkhawf ni aqyawf ciqpyawr le nae geuf nya mae laer tov lof-aer. Nar, gawrdan-anr gar mr jawrluf ngae, ngar baenae yagaq lar-eu nar, aqyawf nar, Aqkaqyaq-anr maqaer, danrtav-eu tsawrhaq maqaer tov lof ngaeqdoer-eu yagaq lar-eu mae. Aerkhawf ni ngar bala smr siq arghaq ni gar mr jawr-awr nae aqyawf tiqdawq narhaq lar-eu mae. Nawr aqjeq tsawrhaq-aer laer, nawr aqgeu dui jawr-aer laer. Nar ngaq naeq aernaeq-eu nar, ngar Aqkaqyaq ma, ngar danrtav tsawrhaq ma laer aernaeq-euq ma. Nar aqyawf aer-eu nar, ngar iqbax sarpyaeq mar de laer ngar Aqkaqyaq baenae tov lof-aer noeqdoer nae tov lof ngaeqdoer-eu laer. Nar dzeurlaf ngae, ngamaf cawq oerbar gar ler nae cawba ler-euq ma. Aernar ngamaf cawq tiqdawq aer-eu nar, Aqkaqyaq baenae tov lof ngaeqdoer-euq iqbax sarpyaeq ma laer, ngar Aqkaqyaq danrtav yaq cawq nawq-anr meuq-anr nar tiq ghaq maqcawq haw laer tov lof aer mae. Ngar ngaq sarkir heu nae yawqha navluf-anr ghaq bif mawf nya. Maqtaeq yawhuiq 5 nyiq 20, aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq pirma hawr Paqliqsaer navmaqtser maqmyaq dzaeq-awq law nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le-anr aer-eu maqawf-a. Aermawf-eu jeq nar, dzaqyaef dawryaef kharngeur-eu jeq dzaq-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq gharduq-aq aryaer huiqdzaeq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui Kalizaq pyeuf-eu-aq, dzaqyaef dawryaef kharngeur-eu jeq tov lof dzaq-eu-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Laer nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq khawf maqngeur-a. Ngar khawf ni jan ma. Nawmaf khawf ni ngaq-euq lof-aer puq-awr mawr-awr taef-a. Ngar ngaq-euq sarkir heu nae nawmaf-anr baenae ghaq bif mawf mir-a. Yawqha-euq cawq cawqlar ngae, jirbaq dawr-ir ma, dawqdae ghaq-ir ma laer cawqlar ngae, yawqha ya tserpav birpav nya-eu mae. Nar yawqha cawq tov lof cawqlar ngae, maqdzaq maqdawr maqir maqlar laer tov lof-aer maqsaq dawrni ya aer caev peuq mae. Teumirnae yawqha navluf-anr heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer aqdui daef davlef kar-eu. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav.